Bakeng sa hao hore o atlehe, bakeng sa hao hore ditoro tsa hao di tle di phethahale, o tlameha hore o hahamalle pele. O tlameha hore o hahamalle pele ho seo o dumelang ho sona. The letter H ho tswa ho lentswe phela le bolela fela hore hahamalla pele. Nako tse ding ke a tseba o fumana di-rejections, nako tse ding o fumana batho ba o nyahamisang, o fumana batho ba o jwetsang hore you are good for nothing. Mara bakeng sa hao hore o atlehe, o tlameha hore o hahamalle pele maemo a dumela kapa maemo a sa dumele. O tlameha hore o nonno o tswelle pele ho seo o dumelang ho sona. Business ya hao e tsamaya e sa etse hantle, mokgotsi ya ka mamela, hahamalla pele le ha o ntso ho le jwalo. Business ya hao e tsamaya e ntse e kopana le di-potholes, mamela mokgotsi ya ka, hahamalla pele business-eng ya hao. Mohlomong o na le business idea, o na le monahano wa kgwebo, mme o batla ho beha kgwebo ya ena diketsong. Mamela mokgotsi ya ka, o tlo fumana batho ba tlo o nyahamisa, o tlo fumana batho ba tlo o jwetsa hore ha o kekebe wa atleha ka business ena e tjena, motho ya itsengolang na e leka fela a se ke a atleha. Mamela mokgotsi ya ka, hahamalla pele ho seo o dumelang ho sona, hahamalla pele o etse hore ditoro tsa hao di tle di phethahale. Bakeng sa hao hore o atlehe, o tlameha hore o phehelle, o tlameha hore o hahamalla pele. Ka hoo, hahamalla pele batho ba o jwetsa hore you are good for nothing, ba o jwetsa hore you are useless. Hahamalla pele ka business idea ya hao, hahamalla pele ka seo o nang le sona ka kelellong ya hao, o tlo o bone ha o atleha. Hahamalla pele o tlo o bone ntho e nngwe le e nngwe e tla atleha ya hao.